Snima ovo, jel snima? Snima rac. Zdravo svima. Ja ću popizdit. Znači ja sam snimao room tour u Full HD-u s mobitelom. Znači ne znam na pamet dimenzije. Uglavnom ogromno. I evo da vam pokažem. Renderuje se ovaj room tour. Sad je, znači prvo da vidimo ovako. Objavljeno prije 3 sata. Klip se rendira, room tour. Ovdje kad je bilo prije 3 sata, samo da ugasim bljeskalicu. Koliko je bilo posto, da vi vidite isto. Uglavnom ne možete vidjeti jer ne vidim nija. Aha. 8. Kaže 8. Ok, prije 3 sata je bilo 8%. 99% je trenutno. Renderuje se 4 sata i 20 minuta. Samo pravite reći da je sranje video. Ej, lud sam. 5 sati skoro, mislim 4 sata i 20 minuta ja renderujem jedan fucking video. Ali ajde, htjeli ste ga i napravio sam vam ga. I nadam se da će biti pozitivni komentari, da će biti u redu. To jest, ovaj video što ja sada snimam, to će biti uploadano nakon njega. Tako da, oho, 100%, jel to moguće? Evo, da vidimo. Sad kad bude točno, 57, 58, 59, šta još? Bože, prijatelju moji. Prijatelji moji, pratitelji, gledatelji, svi živi. Eto, to je bilo to od mene, samo da vidite kako se ja mučim da vam priredim nešto što vi želite. Baš ga serem, a? Eto, ako niste, lajkujte stranicu na fejsu, do sljedećeg videa, vidimo se, uživajte i čao.